Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ nyi teˇ yanˇ le le G'uiˬsha g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ hk'oˆ, yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo htawˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ naˍ riˍ g'a ve pon G'uiˬsha ve bon htaꞈ leuˉ leh chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw tehꞈ awˬ lawn lonˉ ma teh taˍ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, tawˇ ehˉ 15 te leh 21 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ liꞈ hpu teˇ nyiˇ tawn htaꞈ teˇ geh g'aw gaˇ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 15. Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, yawˇ htawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ. Nyiˇ tawn teˇ tawn. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, tawˇ ehˉ 16. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh yonˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ leh, G'uiˬsha htawˇ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui liꞈ hpu taw chi nyiˇ maˬ htaꞈ pawˇ daꞈ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, a shu yawˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ tehꞈ hkanˍ yuˬ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve biˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw hpehꞈ leh, G'uiˬsha htawˇ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ g'a ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ lawn ehˉ shehˆ maˬ htaꞈ cuˇ leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, G'uiˬsha hk'aw chehˇ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le? G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ shiˍ ve k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve geh teˇ geh yaꞈ k'aw juˇ k'ai hpehꞈ tuˬ ve hehˉ le? G'uiˬsha geh chehˇ g'a tuˬ ve hehˉ le le? Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui lehˬ, yawˇ hui chehˇ muiˬ chehˇ jaw ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, awˬ piˍ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ yawˇ hui a shaꞈ teꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ hk'aw ceh yawˇ hui chehˇ gaˇ ve yoˬ. Te muiˬ te jaw ve hk'e le, yawˇ hui nyi ma pyawˬ ve hk'e le ceh a shaꞈ teꞈ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ ve law k'o, yawˇ hui tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ a laˇ ve law k'o, G'uiˬsha htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ leh, G'uiˬsha-oˬ, gaˬ laˇ-oˆ, gaˬ laˇ-oˆ k'oˆ leh, k'awꞈ kuˬ hk'aˇ leh G'uiˬsha geh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve, G'uiˬsha geh ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ hui lawˬ yuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, Hawˉsheˍ liꞈ ka naˉ ve 6, ehˉ 6 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le? Ngaˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, nawˬ hui ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ tuˉ taˇ laˇ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ leuˉ leh nyi hk'aˇ suh ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma le? G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu taw laiˉ maˬ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Miˉhkaˍ liꞈ ka naˉ ve 6, ehˉ 8 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha Miˉhkaˍ htaꞈ teˇ caˉ yawˇ k'oˆ laˇ taˍ ve, maˇ heˆ, G'uiˬsha lehˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ peuˬ. Yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ chi hk'e yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve, haꞈ pehnˇ ve leh nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yoˬ le. Chi ve Liꞈ hpu taw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, yawˇ a loˍ cawˇ ve hk'aˬ hk'e le ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ nu G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ laiˉ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi peuˬ teˇ nyi G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ na g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, leuˉ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha leh teˇ geh ngaˬ hui juˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, na g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh gaˇ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ leh hk'a dehꞈ na g'a ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ leh, yawˇ htawˇ ngaˬ hui geh chehˇ laˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aw chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ shiˍ leh, yawˇ a loˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn nyiˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai gaˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve hk'aw chehˇ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha hk'aw chehˇ ve chaw yoˬ le. Haꞈ pehnˇ ve, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te shiˍ hpehꞈ tuˬ ve hehˉ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve ngaˬ hui shiˍ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui chaw yaˇ chaw chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ Liꞈ hpu taw laiˉ maˬ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ehˉ 16 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw jaw ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve Liꞈ hpu taw teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve lehˬ, miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ heˆ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve tehꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15 ehˉ 11 te leh 24 awˬ hk'aw lo, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ awˬ lawn htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa teˇ g'aˇ lo geh tiˉ paw la taˍ ve htawˇ, yawˇ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ, yawˇ hui ve taˇ heꞈ leh yawˇ hui ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw, teˇ g'aˇ lehˬ awˬ pa geh lo awˬ shiˉ awˬ ka lawˬ yuˬ leh, yawˇ nyi ma a loˍ cawˇ ve hk'e le yawˇ te k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ te taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ ve tehꞈ shiˍ leh, yawˇ ve awˬ pa geh lo k'awꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ paˍ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa lehˬ nyi ma naˬ jaˇ leh, nawˬ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve teˇ hpaˍ yuˬ poˬ ve awˬ taˇ k'awꞈ la loˬ k'oˆ leh g'aꞈ baˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Deˇ ve dawˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ leh, yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ haꞈ yuˬ leh, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ ve aˉ yaˇ htaꞈ k'awꞈ piˇ leh, awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ hpoˆ taˍ leh, ha lehˬ ha k'a yawˇ ve yaˇ paˍ k'awꞈ la ve htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ taˉ ve, g'a k'oˆ ve law k'o, awˬ pa teˇ g'aˇ ve haꞈ pehnˇ piˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ ve law k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve le. Chi pa taw, ngaˬ hui yaꞈ sheh ngaˬ hui mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, yawˇ hkanˍ suh taˉ leh, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ la taˉ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve law k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ htawˇ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn shehˆ lawn htaꞈ teˇ geh nyi leh, awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'aw chehˇ ve chaw lehˬ, shu htaꞈ haꞈ pehnˇ ve hpeuꞈ maw piˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha hk'aw chehˇ ve chaw lehˬ, shu htaꞈ haꞈ pehnˇ ve hpeuꞈ maw piˇ ve chaw yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve biˇ ve ceh maˇ heˆ le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve kaꞈ shu htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 ehˉ 19 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui htawˇ haꞈ ve yoˬ le. Ehˉ 20 awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yoˬ tehꞈ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ k'oˆ ve htawˇ, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ yawˇ canˇ ve k'o, yawˇ lehˬ heˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, a shu yawˇ mawˬ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ maˇ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, maˇ mawˬ jaw ve G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e te haꞈ hpehꞈ tuˬ le le. Haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui Liꞈ hpu taw teˇ hpaˍ laiˉ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve chi ngaˬ hui geh lo biˇ ve ceh maˇ heˆ le. Ngaˬ hui htaꞈ nyi leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ nyi leh, G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'oˆ piˇ laˇ taˍ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ shu htaꞈ teˇ caˉ k'awꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Shu htaꞈ haꞈ puiˉ tuˬ awˬ lawn laiˉ maˬ htaꞈ cuˇ leh Yeˍsuˆ maˍ laˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, Laˍzaˍruˆ leh paw sha paˍ awˬ lawn htaꞈ cuˇ ve maˇ k'oˆ, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a nyi mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ kaˬ kaˬ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo leuˉ leh le, yaꞈ k'aw te paˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, leuˉ leh yaꞈ k'aw jaˇ awˬ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw maˇ g'a yaꞈ tuˬ, maˇ heˆ leh lawˬ hk'oꞈ hk'aw lo ngaˬ hui g'aꞈ chehˇ ve kanˇ maˇ g'a ce tuˬ awˬ pon, awˬ k'awehꞈ teˇ hpaˍ awˬ lawn k'o le, ngaˬ hui aˬ miˍ leh ba piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ teˇ hk'aˇ lo ngaˬ hui htaꞈ aˬ miˍ k'awꞈ ba laˇ ve awˬ hoꞈ htaꞈ shuˍ ve le, reflector tehꞈ k'oˆ ve le, awˬ g'euˆ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ ba hk'awꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ jaw tuˬ ve yoˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui geh lo awˬ g'euˆ k'oˆ ve cawˬ ve maˇ heˆ awˬ le. Awˬ g'euˆ yawˇ hui htaꞈ htiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ k'awꞈ ba hk'awꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ geh lo le, ngaˬ hui geh lo ngaˬ hui cawˬ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui te g'a ve, puiˉ ve ceuˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ k'awꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a ve reflector tehꞈ k'oˆ ve le. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui htaꞈ te caˉ te leh shu htaꞈ k'awꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ lehˬ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ leh, nawˬ hui lehˬ awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ htawˇ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ ve k'o, nawˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ hpehꞈ tehꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15, ehˉ 15 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ shiˍ leh na g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, haꞈ pehnˇ biˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aw lo chehˇ ve chaw lehˬ, shu htaꞈ htawˇ haꞈ pehnˇ ve hpeuꞈ maw piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo htawˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a henˇ k'ai taˉ peuˬ. G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu taw g'a henˇ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai ve laˬ ve toˇ ve yiˬ ve teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo htawˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, leuˉ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shu htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ leh, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo ba zuhˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ nawˬ yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ nyi ma g'a te g'a dawˇ ve leuˉ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htawˇ k'awꞈ htehꞈ k'aw lawˇ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ k'a la leh nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ tuˬ teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ meh htaꞈ cuˇ leh teˇ geh bon lawˬ chiˇ a ve yoˬ, G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ.